ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد الحمد لله kita kembali berkumpul pada malam hari ini. Di malam-malam yang insyaAllah ta'ala kita berusaha mengisinya dengan bersungguh-sungguh dalam beribadah... ...dan termasuk di antara ibadah adalah mengisi waktu kita dengan tolabul ilmu... ...menuntut ilmu... ...sebab menuntut ilmu bagi seorang Muslim demikian pula seorang muslimah adalah perkara yang wajib Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam beliau mengatakan talabul ilmi faridhatun ala kulli muslim menuntut ilmu merupakan kewajiban atas setiap muslim sebagaimana yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah dari hadis Anas bin Malik dan datang dari sahabat yang lainnya. Oleh karenanya, ma'asyiral muslimin rahimakumullah termasuk di antara kesempatan yang bermanfaat untuk kita manfaatkan di bulan Ramadan adalah berusaha mengisi waktu-waktu kita dengan hal-hal yang bermanfaat dengan ibadah qiyamul lail membaca Al-Qur'an Al Karim memperbanyak sedekah demikian pula talabul ilm mempelajari ilmu syar'i sehingga pada saat kita mengamalkan amalan-amalan ibadah dalam keadaan kita mengerti bahawa amalan ini disyariatkan di dalam Islam dan memiliki keutamaan yang besar. Dan pertemuan di malam hari ini insyaallah taala merupakan pertemuan perdana kita. Dan insyaallah taala kita akan secara rutin pada setiap malam-malam yang berikutnya setiap ba'da isya kita akan membahas satu kitab yang kecil yang ditulis oleh salah seorang ulama dari negeri Yaman. Beliau yang duduk di daerah Ma'bar dan memiliki ma'had ma yang sangat besar di sana. Beliau adalah Fadilatul Syekh Abu Nasr Muhammad Ibn Abdullah Al-Imam Hafizahullah Ta'ala Buku beliau ini برجد وظيفة الأبطال المسابقة إلى فضائل الأعمال. وظيفة الأبطال. ين أرتينيا تugas. seorang atau tugas para pejuang. tugas para المسابقة إلى فضائل الأعمال. berlomba-lomba untuk menuju amalan-amalan yang mulia. Inti dari kitab yang kecil ini, beliau hendak menjelaskan pentingnya bagi seorang muslim untuk berlomba-lomba meraih amal yang saleh dan meraih pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan manusia dengan tujuan untuk beribadah. Sehingga seorang yang mengerti tentang hakikat tujuan diciptakannya seorang muslim dan seorang manusia di dunia ini maka dia akan selalu mencari jalan-jalan yang mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Umur manusia terbatas. Sementara waktu hidup mereka di dunia ini sangat penting untuk dimanfaatkan dengan sebaik-baiknya. Sebab kehidupan dunia merupakan kesempatan bagi seorang untuk bersungguh-sungguh meraih yang terbaik. Oleh karenanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa bitaghi fi ma ataaka Allahu ad-darul akhirah. Wa la tansa nasibaka min ad-dunya." Hendaklah engkau mencari apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepadamu untuk kehidupan akhiratmu. Namun jangan kamu lupakan kamu punya bahagian dalam kehidupan dunia. Perhatikan di dalam ayat Allah Subhanahu wa taala ini Allah Subhanahu wa taala menjadikan sebagai prinsip hidup manusia adalah untuk mencari kehidupan akhirat. Kemudian apabila mereka telah memenuhi kehidupan akhiratnya, baru kemudian mereka mengambil apa yang Allah Subhanahu wa taala halalkan untuk mereka dalam kehidupan dunia yang akan menunjang ibadah mereka dan menunjang pendekatan diri mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hal yang seperti inilah seorang muslim hendaknya perhatikan di samping umur kita demikian singkat Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Tirmizi dari Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda "A'mar ummati min baini 60 ila sab'in, wa aqalluhum man yajuzu dzalik". Umur umatku ini antara 60 hingga 70 tahun dan sangat sedikit di antara mereka yang melewati batas umur tersebut. Jika demikian keadaannya, maka hidup ini hanya seperti mimpi. Kita menjalani hari demi hari, pekan demi pekan, bulan demi bulan dalam keadaan berlalu begitu saja tanpa terasa. Dahulu kita merasa bahawa kita masih kecil, kemudian semakin bertambah dan semakin bertambah umur kita hingga kita beranjak dewasa dan bahkan di antara kita ada yang telah mencapai usia senja tanpa terasa bagi seorang yang tidak mengerti tentang hakikat kehidupan dunia ini maka dia akan terus terlena dengan kehidupannya dia akan terus merasakan nikmatnya kehidupan dunia namun mereka lalai dari beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah akan memberikan pada mereka apa yang mereka inginkan orang-orang yang mengharapkan kehidupan akhirat Allah berikan Sebagaimana mereka yang mengharapkan kehidupan dunia, juga Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu-pintu dunia untuk mereka. Namun yang akan mendapatkan manfaat hanyalah orang-orang yang mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala itu. Oleh karenanya, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan di dalam Al-Qur'anul Al Karim, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi Wa man yuridu thawaba ad-dunya nu'tih minha wa man yuridu thawaba al-akhirah nu'tih minha wa sanajzi syakirin tidak satu jiwa pun yang hidup di dunia ini melainkan dia pasti akan merasakan kematian pasti dia akan merasakan kematian berapapun lamanya dia hidup di muka bumi ini maka barang siapa yang menghendaki kehidupan dunia kami berikan dan siapa yang menghendaki kehidupan akhirat, kami berikan. Akan tetapi, kami akan membalas yang terbaik hanya untuk orang-orang yang mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Mensyukuri nikmat Allah ketika Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada mereka kenikmatan, maka mereka membalasnya dengan semakin mendekatkan diri kepada Allah. Semakin menambah kualitas dan kuantitas ibadahnya. Lihatlah bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Beliau seorang hamba yang diberikan kemuliaan hidup di dunia demikian pula di akhirat. Namun itu tidak menjadikan beliau sombong. Tidak menjadikan beliau lalai dari beribadah kepada Allah, bahkan semakin bertambah kedekatan beliau kepada Allah. Tabaraka wa taala dan beliau mengatakan afala akunu abdan syakura. Tidakkah pantas aku menjadi seorang hamba yang senantiasa bersyukur terhadap segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan? Oleh karenanya, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, bulan Ramadan ini merupakan kesempatan bagi kita sekalian untuk meraih yang terbaik. Semoga Allah tabaraka wa taala menjadikan kita sebagai hamba-hamba yang diberi kemudahan dan bimbingan darinya untuk beramal saleh memperbanyak ibadah sehingga kita meninggalkan bulan Ramadan dalam keadaan dosa-dosa kita diampuni dan kedudukan kita ditinggikan dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita memasuki muqaddimah pembukaan dari kitab kecil ini dan perlu diketahui bahwa pengarang kitab inilah yang juga kita bacakan kitab beliau pada pertemuan di bulan Ramadan yang lalu ketika kita membahas tentang hukum hukum berinteraksi dengan jin dan tata cara ruqyah yang syar'i dan juga penjelasan tentang sihir dan yang semisalnya maka buku beliau ini pula lah yang akan kita baca pada bulan ini insyaallah taala di tahun ini semoga Allah Subhanahu wa taala memberi kemudahan kepada kita untuk bisa mengambil manfaat darinya دا من المساكنية بليو بركاته حفظه الله تعالى المقدمة بكاء الحمد لله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد بن سترهيت بلي موثقا فإن عمر الإنسان نفيس Sesungguhnya umur manusia itu sangatlah berharga. Wasaatahu huwa fiha hiya Dan saat-saat kehidupan manusia ketika dia berjalan bersama dengan umurnya merupakan sebab selamatnya dia atau binasanya dia. Sebab dunia ini merupakan hari-hari penentuan. Di hari berikutnya pada saat kita meninggalkan dunia bukan lagi hari-hari cobaan dari Allah Subhanahu wa taala. Hari pembalasan. Oleh karenanya seorang yang tidak memanfaatkan hidupnya di dunia ini dia akan menyesal dalam kehidupan akhiratnya. Inilah yang diingatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis An Abbas yang diriwayatkan oleh Imam Al-Hakim. Kata Nabi alaihi salatu wassalam, "Ightanim khamsan qabla khamsin." Manfaatkan lima hal sebelum datangnya lima perkara yang berikut. Di antara yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ightanim hayataka qabla mautik." Manfaatkan masa hidupmu di dunia ini sebelum kamu mati. Sebelum datang kematian, manfaatkan hidup di dunia ini dengan sebaik-baiknya dengan cara mengoreksi diri diri kita semoga menjadi seorang hamba yang senantiasa memperbaiki diri di masa-masa yang mendatang kata Umar bin Khattab radhiyallahu taala an hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu anfusakum qabla an tuzanu wasta'iddu lil yaumil akbar Hendaknya kalian mengoreksi hisab muhasabah terhadap diri diri kalian sebelum kalian dikoreksi Allah Subhanahu wa taala. Hendaknya kalian menimbang amalan-amalan kalian sebelum amalan-amalan kalian itu ditimbang oleh Allah Subhanahu wa taala dan bersiaplah untuk menghadapi hari yang besar. Hari yang tidak akan bermanfaat harta manusia yang dikumpulkan dan tidak bermanfaat anak-anak keturunan yang dimiliki kecuali seorang yang menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dengan hati yang ikhlas hati yang bertauhid hati yang murni beribadah hanya untuk Allah Subhanahu wa taala dalam hadis yang diriwayatkan oleh Tirmizi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan akthiru dzikra hadhimil ladzat al maut Hendaknya kalian memperbanyak untuk senantiasa mengingat pelumat penghancur segala kelezatan yang ada dalam kehidupan dunia ini, yaitu kematian. Hendaknya kita senantiasa mengingat akan hal tersebut. Maka di sini kata beliau, saat-saat yang kita lalui dalam umur kita ini merupakan sebab keselamatan atau sebab kebinasaan. Amma kaunuha sababa dajatihi fa hadza fi haqqi man sarafaha fi mardatillah Adapun umur tersebut menjadi sebab keselamatan seorang hamba ini bagi seorang yang memanfaatkan umurnya dalam hal-hal yang mendatangkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala Wa amma kaunuha sababa halakihi fa fi haqqi man fi ma adapun keberadaan seseorang dalam kehidupan yang menjadi sebab kebinasaannya ini bagi orang-orang yang menelantarkan saat-saat kehidupannya itu yang justru akan kembali kepadanya dengan kemudaratan dan kesengsaraan dan kerugian fal muslimul muwaffaq huwa alladhi yanzuru ila waqtihil hadir Seorang muslim yang diberi taufik Allah subhanahu wa ta'ala Dia adalah seorang yang selalu memperhatikan Waktunya yang sekarang. Apa yang harus dia kerjakan Apa yang harus dia persembahkan Khususnya dalam hal ibadahnya Apa yang dia persembahkan di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala Wa yakumu bima syara Allah min a'malil bir Sehingga dia pun menegakkan apa yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari amalan-amalan ketaatan. Wa yataharrazu min a'malis su. Kemudian dia menjaga dirinya dari amalan-amalan yang buruk. Wa hadza yahtaju ila fiqhin a'mali wa fadha'iliha. Dan ini sangat butuh bagi seorang hamba untuk mengerti fikihnya. Pemahaman dalam beramal dan keutamaan-keutamaan seorang ketika mengamalkan amalan-amalan yang saleh itu. Sehingga ketika dia mengerjakan suatu amalan, dia tidak hanya mengetahui bahwa ini wajib. Ya. Sebab terkadang seorang hanya mengetahui bahwa ini wajib, dia menganggap bahwa itu adalah suatu beban. Beban yang sangat berat. Tetapi ketika seorang mengetahui keutamaan-keutamaan dari amalan yang diamalkan, maka akan timbul semangat pada dirinya. Orang yang mengamalkan demikian akan mendapatkan keutamaan demikian dan demikian. Ya. Misalnya solat lima waktu. Kita mengetahui solat lima waktu itu wajib. Akan tetapi tidak sedikit dari manusia, dari kaum muslimin yang tidak mengetahui keutamaannya. Ya. Yang penting dia mengetahui itu adalah hal yang wajib. Maka dia mengerjakan sebagai kewajiban. Sehingga dia menganggap itu sebagai beban yang berat baginya. Tapi ketika dia mengetahui keutamaannya bahawa seorang yang mengerjakan solat lima waktu setiap hari lima kali sehari terus menerus secara rutin akan menghapuskan dosa-dosanya. Maka timbul semangat pada dirinya. Demikian pula seorang yang berpuasa di bulan Ramadhan. Kalau dia berpuasa di bulan Ramadhan dengan penuh keimanan mengharapkan rida Allah maka diampuni dosa-dosanya yang lalu. Demikian pula amalan-amalan yang lainnya. Salat sunnah rawatib. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla thintai asyrat Allah bana Allahu lahu baitan fil jannah." Barang siapa yang mengerjakan 12 rakaat dari salat rawatib, Allah Subhanahu wa taala membangunkan baginya rumah di dalam surga. Empat rakaat sebelum zuhur, dua rakaat sesudah zuhur, dua rakaat sesudah maghrib, dua rakaat sesudah isya, dan dua rakaat sebelum subuh. Apabila seorang rutin terus dia mengamalkan hal ini maka mendapatkan keutamaan yang besar sehingga timbul semangat pada dirinya untuk terus dia berusaha mengamalkannya dan menghidupkannya. Seorang yang berinfak untuk pembangunan masjid Allah Subhanahu wa taala memberikan keutamaan baginya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam man bana masjidan walau kamafhas qatatin bana Allahu lahu baitan fil jannah. Barang siapa yang membangun masjid meskipun sebesar sangkar burung. Ya, masjid tidak ada yang sebesar sangkar burung. Akan tapi yang dimaksud adalah seorang menginfakkan hartanya berapapun untuk pembangunan masjid maka Allah Subhanahu wa taala membangunkan baginya rumah dalam surga. Subhanallah. Semakin kita mengetahui setiap dari amalan itu sekian banyak keutamaan-keutamaan yang disebutkan oleh Allah dan Rasulnya nya sallallahu alaihi wasallam, maka semakin timbul perasaan cinta dan semangat pada diri kita untuk menghidupkan amalan-amalan tersebut. Inilah manfaatnya. Maka di sini kata beliau, maka seorang hamba butuh untuk mengetahui fikihnya, fikih dalam beramal dan tentang keutamaan-keutamaan amalan tersebut. Fa mata faqahul muslimu hada sahlalaihi al-iqbalu ala Allah. Apabila seorang Muslim memahami hal ini, maka mudah baginya untuk selalu menghadap hanya kepada Allah Subhanahu Fa sahibul Fiqh fi Fadail Amal kat tajir yang yastawridu anwa'an yang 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 tentang ilul amal, keutamaan-keutamaan suatu amalan, kedudukannya seperti seorang pedagang. Di mana pedagang ini mengimpor sekian banyak ya berbagai jenis barang yang dibutuhkan oleh manusia. Ya, berbagai jenis barang dia mengimpornya dari berbagai negeri. Ya. Sehingga barangnya pun semakin banyak. Fata'dhumu tijaratuhu wa takthuru arbahuhu sehingga semakin banyak perdagangannya dan semakin banyak pula keuntungannya. Fatanawwa al-iqbalu 'ala Allah bi anwa'in min al-ibadat wa taat Maka fatanawwu al-iqbali 'ala Allah bi anwa'in min al-ibadat wa taat maka berbagai jenis cara-cara seorang hamba ketika dia menghadap kepada Allah dengan ibadah dengan berbagai jenis ibadah dan ketaatan yurqi yarqi sahibahu ila al maratib al aliyah itu akan mengangkat pemilik ibadah itu menuju kepada tingkatan-tingkatan kemuliaan yang tinggi sekali akan dimuliakan oleh Allah ditinggikan derajatnya oleh Allah subhanahu wa taala wa yasuddu ala syaitani turuqahu dan akan menutup pintu-pintu syaitan untuk memalingkan dia dari jalan Allah Subhanahu wa taala. Wa yughliqu 'alaihi dan akan menutup pintu-pintunya. Fayahsul lahu bisabab dzalika islahu qalbihi wa ghidha'u ruhihi sehingga dengan itu ketika dia telah mengetahui berbagai macam amalan-amalan yang mulia yang dengannya dia mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. lalu kemudian tidak ada kesempatan bagi syaitan untuk menggodanya dan memalingkan dari jalan Allah Subhanahu wa taala maka itu menjadi sebab baginya untuk memperbaiki hatinya sehingga hatinya menjadi saleh menjadi baik dan menjadi makanan rohaninya sehingga rohaninya pun senantiasa suci ya sehingga dia mudah dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terus berjalan di atas di atas agama dan syariatnya. Wan shirahu sadrihi was tinaratu dan akan lapang dadanya. Dia merasa nikmat dengan ibadah dan akan terang pula akalnya dan pandangannya. Sehingga dia senantiasa terbimbing dengan bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Wa zakatu nafsihi wa quwwatu badanihi dan sehingga jiwanya pun semakin suci dan semakin kuat pula jasmaninya untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jasmaninya kuat, semangat keimanannya pun semakin kuat pula. Inilah yang sangat dicintai Allah. Dalam riwayat Imam Muslim, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah minal mu'minidh dha'if wa fi kullin khair." Seorang mukmin yang kuat Imannya kokoh, jasmaninya kuat untuk beribadah dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, itu lebih baik dan lebih dicintai Allah Subhanahu wa taala dari seorang mukmin yang lemah. Lemah iman, lemah jasmaninya. Sehingga dia lemah dalam beribadah kepada Allah. Yang mukmin yang kuat lebih dicintai Allah. Maka mengetahui keutamaan-keutamaan amalan itu akan semakin menambah kekuatan iman. dan semakin menimbulkan spirit pada diri kita untuk semakin memperbanyak pendekatan diri kita hanya kepada Allah Rabbul Alamin. Wa tanta'ishu dan akan membakar semangatnya. Wa dan semakin kuat pula tekadnya. ala Sehingga dia pun terus melatih dirinya untuk mengamalkan amalan-amalan saleh yang agung dan mulia. dan ini penting ma'asyiral muslimin rahimakumullah dari penjelasan di muqaddimah ini menjelaskan kepada kita bahawa mengetahui fadailul amal adalah satu hal yang sangat bermanfaat dan akan mendorong bagi seorang muslim untuk semangat dalam beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala hanya saja ma'asyiral muslimin rahimakumullah dalam hal ini ada sebahagian mereka yang menyimpang dalam memahami fadailul amal. Mereka ada yang terlalu berlebih-lebihan. Sehingga menyangka bahawa fadailul amal adalah merupakan prinsip utama dalam Islam. Fadailul amal adalah prinsip utama dalam berdakwah. Sehingga mereka menjadikan ilmunya seluruhnya pada fadailul amal. Ini kekeliruan dan ini kesalahan dan kemungkaran yang besar. Sebab Islam ini tidaklah hanya mengajarkan yang namanya fadha'ilul ama Bahkan mereka membagi ilmu di dalam Islam. Ya. Bahawa di dalam Islam ini ilmu terbagi menjadi dua, kata mereka. Ada ilmu masail dan ada ilmu fadha'il. Kalau ilmu masail itu ya masalah-masalah fikih berselisih ini dan itu. Para ulama berselisih ini enggak perlu dibahas kata mereka, tidak boleh disentuh sama sekali. Ya. Namun yang dibahas adalah ilmu fadha'il. keutamaan ini dan keutamaan itu. Hanya menjelaskan tentang keutamaan. Ya, untuk mengatakan ini perbuatan syirik, ini perbuatan dapat menyebabkan seorang itu murtad. Oh itu enggak berani mereka bahas sama sekali. Ini keliru yang seperti ini. Dan tidak demikian cara Nabi saw berdakwah dan tidak demikian cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya dalam memahami Islam. Yang paling pertama yang didakwahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak manusia untuk mengucapkan la ilaha illallah. Mengajak manusia untuk memurnikan ibadah hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mengutus para sahabatnya, apa yang beliau perintahkan? Apakah beliau mengatakan kepada para sahabatnya yang kalian ajarkan yang pertama kali fadailul amal? Tentu tidak. Inna kata di kaum ahla kitabin, fal yakin awal ma tadu'uhum ila shahadat Allah ilaha illallah. Engkau mendatangi kaum ahlul kitab yang paling pertama yang kamu dakwahkan pada mereka agar mereka mengucapkan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Maka harus ada skala prioritas. Maashallallahu alaihi wasallam rahimakumullah. Kalaupun benar yang dikatakan ilmu itu ada ilmu sel ilmu fadail tidak diperbolehkan menelantarkan ilmu masail, karena itu adalah termasuk inti di dalam Islam. Bagaimana seorang akan mengetahui tata cara solat yang benar tanpa belajar ilmu masail itu? Ya gimana cara solat yang benar? Apa yang pertama dilakukan oleh seorang yang mengerjakan solat takbir? Gimana cara takbirnya? Kemudian setelah itu apa yang dikerjakan? Bersedekap. Kenapa kok seorang disyariatkan bersedekap? Kemudian setelah itu ruku dan seterusnya. Itu kan masail. Permasalahan-permasalahan yang wajib diketahui oleh setiap muslim. Bukankah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan sallu kama raaitumuni? dalam riwayat Imam Bukhari. Salatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku salat. Ya. Gimana cara mencontoh Nabi sallallahu alaihi wasallam salat dengan melihat kepada hadis-hadis beliau bukan hanya kepada fadailul amal. Ditambah lagi mereka yang berlebih-lebihan membahas tentang fadil amal ini terjatuh dalam kemungkaran-kemungkaran. Tidak lagi mengetahui mana yang sahih dari hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mana yang tidak sahih. Yang penting dibaca ini adalah keutamaan dibacakan tanpa membedakan hadis itu sahih atau tidak. Bahkan tidak jarang mereka membaca hadis-hadis palsu yang tidak ada asalnya. Dan ini sangat berbahaya. menyebabkan mereka terjerumus ke dalam kemungkaran yang lainnya. Kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, "Man qala alayya ma lam aqul, falyatabawwa maq'adahu nar." Barang siapa yang mengada-ada atas namaku apa yang aku tidak pernah mengatakannya, mengucapkannya, maka hendaknya dia persiapkan tempat duduknya dalam neraka. Maka dari sini ma'asyiral rahimakumullah, pada saat kita mempelajari fadhlul amal, kita juga harus punya prinsip bahwa wajib bagi kita mengetahui hukum ini wajib dan tata cara pelaksanaannya bagaimana berdasarkan contoh dan bimbingan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam baru kemudian setelah itu kita mempelajari keutamaan-keutamaan tersebut ya dalam keadaan kita tidak menyampingkan oleh karena itu masih saja para ulama menyebutkan dalam kitab-kitab mereka tentang keutamaan-keutamaan dari amalan-amalan tersebut. Lalu beliau mengatakan wa min ajli tahqiqi hadza maka dengan tujuan untuk mewujudkan hal ini yaitu untuk memperbaiki hati kaum muslimin sehingga mereka mengerti tata cara mereka beribadah kepada Allah dan mengetahui keutamaannya mensucikan hatinya menguatkan jasmaninya qala aitu an aktuba risalatan mukhtasarah maka aku pun berpandangan untuk menulis satu buku kecil risalah yang ringkas fi fadailil amal tentang keutamaan-keutamaan amalan i'anatan li ikhwanil amilin dengan tujuan untuk membantu saudara-saudaraku yang beramal wa tashji'an lil mutasabiqin fi hadzal midanir rahd dan memberi semangat kepada orang-orang yang berlomba-lomba dalam medan yang luas ini ya yaitu dalam amal saleh wa tambihan lil ghafilin wa ta'liman lil jahilin dan juga dengan tujuan untuk memberi peringatan bagi orang-orang yang lalai yang menelantarkan suatu amalan dalam keadaan keutamaan dari amalan tersebut sangat besar ya sebab sepantasnya bagi seorang muslim kalau dia sudah mengetahui satu keutamaan, dia berusaha untuk meraih keutamaan tersebut semampunya tentunya. Fattaqullah mastata'tu. Bertakwa kepada Allah semampu kalian. Lihat bagaimana Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Satu ketika beliau apabila ada satu jenazah yang meninggal maka beliau datang Lalu beliau menyalati jenazah tersebut. Namun setelah beliau menyalati, beliau biasanya pulang. Beliau biasanya pulang. Sampai kemudian ada hadis yang sampai kepada beliau dari jalur Abu Hurairah radhiyallahu an bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang keutamaan seorang yang bukan hanya menyolati jenazah itu akan tetapi mengantarnya sampai selesai dimakamkan. Mengantarnya sampai selesai dimakamkan. Hatta yusalli alaiha wa yafurga min dafniha fa innahu yarju' bi khiratan. Sampai dia selesai menyolatinya. Lalu kemudian dia menunggu hingga selesai dimakamkan. Maka dia pulang dari mengantar jenazah tersebut dengan membawa dua qirat fa insalli 'alaiha thumma raja' qabla yadfan fa in fa innahu yarji' bi barang siapa yang menyolati saja kemudian pulang tanpa menunggu hingga selesai dimakamkan maka dia hanya mendapatkan satu qirat saja dan satu qirat itu sebesar gunung uhud kata nabi sallallahu alaihi wasallam sebelumnya ibnu umar tidak pernah mendengarkan hadis ini Sehingga beliau kalau ada jenazah beliau hanya menyolati saja. Setelah itu pulang. Sampai berita hadis ini kepada beliau maka beliau pun kaget. Ya. Apakah benar ini dikatakan oleh Nabi SAW? Ya. Ketika dia mengetahui bahawa ini dari jalur Abu Hurairah. Maka beliau mengatakan, Abu Hurairah Abu Hurairah sudah banyak memberitakan hadis. sehingga menyebabkan beliau ragu ini benar nggak ini hadis Nabi S.A.W. jangan-jangan Abu Hurairah keliru dalam menyampaikan akhirnya dia nunggu mengirim seorang utusan untuk bertanya kepada salah seorang dari istri Nabi S.A.W. Alaihi Wasallam Aisyah radhiyallahu taala untuk menanyakan apakah hadis ini benar maka sambil menunggu Ibnu Umar radhiyallahu taalaanhu Sampai kemudian utusan beliau ini datang dan mengabarkan kepada Ibnu Umar bahawa apa yang disebutkan oleh Abu Hurairah benar itu adalah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mendengarkan hal itu demikian menyesalnya Ibnu Umar sambil beliau mengatakan laqad farratna fa laqad farratna qararita katsira sungguh kami telah menelantarkan sekian banyak qirat kami telah menelantarkan sekian banyak kirat. Ya, dalam artian, begitu beliau mendengarkan hadis ini dan keutamaannya maka beliau menyesal. Kenapa beliau tidak mengantar jenazah itu sampai ke pemakamannya? Maka ini menunjukkan bahawa mengetahui satu keutamaan dalam satu amalan itu akan menimbulkan semangat, ya, dan akan menimbulkan usaha pada diri kita untuk berusaha meraih keutamaan tersebut dengan menghidupkan amalan ini. Maka oleh karena itu kata beliau, sekaligus risalah ini beliau tulis untuk memberi peringatan kepada orang-orang yang lalai wa ta'liman ta lil jahilin dan mengajari orang-orang yang bodoh yang mereka tidak mengerti tentang hukum-hukum fadha'ilul -hukum. a'mal wa iqadhan lin na'imin wa tadhkiratan lin nasin dan membangunkan orang-orang yang sedang tidur dan mengingatkan orang-orang yang sedang lupa wasamai tuha dan aku beri nama risalah ini wazifatul abtal al musabaqah ila fadailul a'ma ila fadailil a'mal tugas para kesatria untuk berlomba-lomba menuju kepada amalan-amalan yang mulia wa haristu fiha ala al istidlal bil ahadith sahiha dan di sini aku semangat bersungguh-sungguh untuk berdalil dengan hadis-hadis yang sahih. Dan ini penting. Dalam setiap kita menulis satu karya ilmiah, jangan lupa bahwa di sana harus ada tamhisur riwayat, penyaringan riwayat. Tidak hanya sekedar nulis, ya. Tidak hanya sekedar menulis tanpa membedakan ini hadisnya sahih, ini tidak sahih. Ya. Semua dikumpulkan, mana yang menunjukkan keutamaan ada buku yang berjudul Tanbihul Ghafilin. Judulnya bagus sekali. Ya. Tanbihul Ghafilin. Mengingatkan orang-orang yang sedang lalai. Tapi penulisnya lalai. Penulisnya sendiri lalai. Kenapa? Karena dia mengumpulkan sekian banyak hadith-hadith palsu dan tidak ada asalnya dalam buku itu. Dan diterjemahkan lagi. Luar biasa. Ya. Buku ini kalau orang membaca, waduh luar biasa. Hebatnya. Ya. Nah, kadang-kadang seorang buatnya bikin orang nangis. Nah, tapi sayang dia menyandarkan hadis-hadis itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang beliau tidak mengatakannya. Nah, ini yang tidak diinginkan orang-orang sufi mereka suka memalsukan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tujuan apa? Agar kemudian manusia ini kembali mengamalkan syariat. Dia sendiri sudah melanggar syariat. Kenapa dia berdusta atas nama Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam? Sudah demikian banyak hadis-hadis yang sahih yang itu cukup bagi kita memperingatkan pada kaum Muslimin dengan hadis-hadis yang sahih. Ini lebih utama, maashirul Muslimin, rahimakumullah, dan lebih berkah. Ya. Maka di sini kata beliau, saya akan berusaha untuk berdalil dengan hadis-hadis yang sahih. Wa ardaftuha bishaimin akwal ahli ilm dan saya akan mengikut sertakan menambah dengan beberapa pendapat para ulama litab fadhihal masail lil qari wa yazdad fiqhuhu fiha agar kemudian permasalahan-permasalahan tersebut semakin jelas bagi para pembaca dan semakin bertambah pula pengetahuannya dalam permasalahan ini fadhallaha asalu ay yusahhil ala ay yusahhil tiba'ataha wa nashrha wal intifa' biha hanya kepada Allah aku berharap Semoga Allah mempermudah untuk dicetaknya buku ini. Alhamdulillah sudah dicetak dan disebarkannya buku ini dan bermanfaat. Kama as'aluhu subhanahu bi asma'ihi husna wa sifatih ula ayyubalika fi ma liman tab'aha tawzi'an khairiyan. Sebagaimana aku mohon hanya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nama-namanya yang husna dan sifat-sifatnya yang sempurna. Semoga Allah memberi berkah pada harta orang yang mencetaknya, ya dengan uh, pembagian yang baik. Wa ayyuk falahu bi khairin fi dunyahu akhrah. Dan semoga Allah mengganti hartanya tersebut dengan kebaikan dalam kehidupan dunianya. Demikian pula dalam kehidupan akhiratnya. Dan selesai penulisan dari risalah ini pada hari Ahad, pada bulan Safar, pada tahun 1400. 30 Hijriah. Ini tahun lalu. Wa kataba Abu Nasr Muhammad Ibn Abdullah Al-Imam. Maka ini muqaddimah. Ma'asyarul ikhwa rahimakumullah. pada malam hari insyaAllah ta'ala. Adapun pasal yang pertama insyaAllah. karena ini malam pertama. Biasanya kalau malam pertama yang ringkas-ringkas dulu. Kita juga belum mengetahui ini malam apa sudah masuk kisah Ramadan. Ada pengumuman. Hah? Gimana? Sudah masuk. Ada yang melihat hilal? Hah? Sidang i'tbat sudah. Ya. Jadi pemerintah sudah mengumumkan bahwa malam ini adalah satu Ramadan. Sehingga alhamdulillah kita telah memasuki malam Ramadan. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan amal ibadah kita diterima di sisi-Nya dan memberi semangat kepada kita sekalian untuk menghidupkan malam-malam Ramadan dan siang harinya dengan ibadah dan pendekatan diri kepadanya sampai di sini insyaallah taala wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh